Malam itu, seorang sopir ambulans menghilang setelah mengantar jenazah, dan inilah rekaman menit terakhir sebelum semuanya terjadi. Arman, sopir ambulans, ditugaskan mengantar satu jenazah ke desa terpencil di pinggir hutan. Perjalanan tampak biasa, sampai suara itu muncul. Di tengah perjalanan, terdengar ketukan dari belakang ambulans. Dua ketukan cepat, satu ketukan panjang, lalu radio berbunyi sendiri di dalamnya. Terdengar tawa perempuan dari ruang jenazah. Saat ambulans berhenti di jalan hutan, pintu belakang terbuka sendiri. Jenazah itu hilang, hanya ada jejak kaki basah menuju pepohonan. Dan di ujung jalan, sosok berkafan berdiri sambil tersenyum. Ia menatap Arman dan berkata lirih, "Sekarang giliranmu." Setelah itu, Arman tak pernah ditemukan.